Sraith Pictiúr 13. Fadhbanna ar Saoire. Mí Eanáir a bhí ann. Bhí Mam agus Daid ag caint lena bpáistí ag bord na cistine. Ba mhaith leo dul ar laethanta saoire an samhradh seo chugainn. Ní dheachaigh siad ar saoire anuraidh toisc nach raibh an t-airgead acu agus toisc go mbeadh an Ardteist á dhéanamh ag Pól. D'iarr Daid ar na páistí féachaint ar phacáistí saoire ar an idirlíon agus go rachadh siad chuig an gníomhaire taistil ag an deireadh seachtaine. Bhí sceitimíní ar na páistí. An deireadh seachtaine ina dhiaidh sin chuaigh an teaghlach go léir isteach sa ghníomhaire taistil. Bhí rogha déanta acu. Dúirt Daid gurb é Malaga an áit ar roghnaigh na páistí. Dúirt an bhean leo go raibh rogha mór óstán ann agus go raibh ionadaí acu ansin chomh maith. Thaispeáin sí cúpla óstán dóibh. Phioc Áine an ceann leis na háiseanna is fearr. D'imigh an t-am go tapa agus níorbh fhada gur tháinig na laethanta saoire. Thuirling an t-eitleán ag Aerfort Mhalaga. Bhí an aimsir go hiontach ar fad. Bhí an ghrian ag scoilteadh na gcloch. Bhuail an t-ionadaí taistil leo taobh amuigh den chríochfort. Chuir sé fáilte rompu agus thug sé a uimhir ghutháin dóibh. Bhí tuirse ar Mham i ndiaidh an turais agus bhí sí ag tnúth go mór lena scíth a ligean ar feadh tamaill. Leath a súile le huafás nuair a chonaic sí an seomra. Ní raibh an leaba cóirithe agus bhí an áit ina praiseach. Bhí Daid ar buile agus labhair sé leis an bhfáilteoir faoi. Dúirt sé leis go raibh siad míshásta agus go raibh óstán eile uathu. Chuir Mam glaoch ar an ionadaí chun gearán a dhéanamh. Níorbh fhada gur tháinig an t-ionadaí chun cabhair a thabhairt do mhuintir Uí Shé. Ghabh sé leithscéal dóibh faoin rud a tharla. Mhínigh sé go raibh stailc ar siúl ag an am. Ba é sin an chúis leis na fadhbanna go léir. Thug sé rogha de chúpla óstán eile dóibh. Tugadh uasghrádú saor in aisce dóibh agus dúradh leo go mbeadh áiseanna níos fearr san óstán nua. Chuir siad tús ceart leis na laethanta saoire níos deireanaí an lá sin. Bhí an t-óstán nua go hiontach. Bhí áiseanna den scoth ann. Bhí linn snámha phríobháideach acu le cathaoireacha gréine. Bhain muintir Uí Shé an-taitneamh as an tsaoire. Smaoinigh Daid gur olc an ghaoth nach séideann maith do dhuine éigin.